saya Nabila. Hari ini tenggorokan saya sangat sakit. Suhu badan saya juga panas dan kepala saya sangat pusing. Terus saya bantu untuk pakai baby fever untuk mengurangi panas dan pusingnya. Lalu Mr. Jo ngelihat saya, kenapa dahi saya dikompres pakai baby fever, terus batuk saya tidak berhenti-berhenti. Jadi Mr. Jo langsung bantu saya untuk pakai matras pinggang. Setelah 1 jam 30 menit, batuk-batuknya pun hilang, tenggorokan saya sudah tidak sakit, dan kepala saya sudah tidak pusing lagi. Sangat aneh-aneh. Matras pinggang sangat bagus dan membantu saya. Terima kasih Mr. Jong dan 3H.